장작을 팰 땐 이 타이어가 필수다. Es una idea coreana. Bueno, no sé si es coreana, pero un amigo de mi mujer, un seguidor del blog, vio una vez unas fotografías mías cortando leña y él sugirió utilizar una rueda para que no se te caiga todo. Y la verdad es que desde que lo utilizo es fantástico porque es mucho más fácil y trabajas menos.